siya, at the same time EV siya. Hi, good morning everyone. So karon natay test nga sakyanan nga, so nauso na ang mga electric cars karon. So atong i-test kung unsa siya ka productive. FYI lang, dili ko expert sa mga sakyanan, but sa katong mga bag-o o mga ganahan mo try sa mga electric cars, kuyog ta sa ating test. Let's go! So the pickle boy. Atong i-test nga sakyanan, BYD brand, so electric cars siya. Tapos FYI lang, dili niya mo sakyanan. So nag-rent kami sa 3G. 3J's bye-bye, shout out. Wow, really? So, abig. Bag-o lang kainilang sakyanan, March lang jud ni abot. So as in very brand new. Na explanation bi ba you turn it on, na iyang start button. Wala siyang tab actually. It's touch screen. So, then you can adjust it here. Like the fan and all. You cannot see it because it's this iyang is this tab na pud siya. So dara makita ang this is the battery. This is the battery and this is the gas. This is hybrid. So here you can see you're using EV, meaning full electric, and then if you're using HEV, hybrid electric vehicle. So mag-change siya automatic to HEV. If flowbat na siya, mag-change siya to hybrid electric vehicle. Mo ni akong ganahan bibo, di ba? So asa iyang drive? Amazing because it's just this R, N, ug D. So you're pressing brake. Oh. So karon naka-park siya. Awa. Nagsiga ang park. And then you're gonna neutral. That's neutral. And then wait, something sa likod. Wala. Yay! 3, 2, 1. So today karon. So karon sa akong paglingkod convenient man siya so far. Nindot yung chair. Hey boy, pag storya nag-drive ka, you cannot do both. Okay. So let's go right away. Ang gasolina day niya kay special. Testing out the... Wadyo ko kadong under sa... Ang aircon rin mo madunggan. Wow! Ang natungganan po, ang dagan siyang ligid. Kasi Spotify. Kasi navigation na din. Hi, BYD. Wow! Ay, BYD, geridos na yung aircon. Kaya para madunggan ta niya. Wow! O, di ba? Wala siya kasabot, kaya nag-away. Hi, BYD. Open Spotify. Wow! Galing ay. Hi, BYD. Play something on the radio. Asa naman ka? Diyan naman na ito balay? Let's not tag ulit. May video. You can play video. We'll buy this next week. Bye na ta. Ganyan lang.